Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima kanagtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinaulbod nga ubing. Nasulinek ti lugar danoy-noy ubing. Masapul pa'y amag na dagitoy numapanda iti pagadalan. Ngamga po tay giant tinakayanakan. Kandim makalanda, na erwaman dagiti lumugar iti kasasaad da. Nagaget dagiti dadakkel ni Noynoy, ada pinong ken lagring. Ngam konsumisyon dagitoy ni Noynoy, gapo iti kinaulbod na. Iti maysa nga aldaw, ka. Una yan, Pinong. Naunag ti panagsanaay mo, ha? Apa yan? Ninoy-noy nga anak ta. Nagulbud manen, lagring. Anya? Agasam, tanaglangan iti pagadalan da. Kat inrason na kano, abinaunta amapan agpuros iti prutas. Anya? Ay, una yan ni Noy-Noy. Apay nga inaramid na nga iti kasta. Ay, day tatijak mo. Saanan anasaya at ti aramid ti anak na, Pinong. Agbalbalinan abisyo na ti agulbod. Day tangarod kat. Iso akasaritak man ni Noy-Noy. Sana mabalin ti kasjeng aramidan na. Sa balimanan a misyon, ti paparamid kanyak ti arimingan sisit. Iso nga dak manan dito'y lubong dagiti mortal. Masapul la makitak adagos day ubing. A misyon ko ngagnagan iti Noynoy. Tapno maramid kun tirumbang. Agtignayak itamat lang. Anya jay kunap apok. Sa anak pa nangan kunak, Lola? Ay, anyang aminti naramid mo aya. Rumbang ko mga itaypay anangan ka. Anya turasan nay. 12:00 iti malam. Sa anak-anak kapangan ijibalay, Lola? Taagap-apad na nanang kantatang. Anya, anay, apay nga agap-apad angay. Diyak amo ah. Basta agap-apad amat. Iso ngay maya kon dito'y balayo, tamabisina kon. Dala, umay ka po, tapakanan ka. Amo kon nuan niya tinalas nga ugali ni Noynoy. Ti ubing nga mortal a misyon ko. Iti kadak dito'y lubong da. Naulbod nga ubing ni Noynoy. Daita ti parikot kan kwara. Kas ita. Napan iti balay ti apong na. Kat kinuna nang agap-apa dag iti dadakkel na. Idintutasan ba't ngagpaiso. Paliwak pa'y ni Noynoy. Kalpasan na. Aramid akon tirumbeng. Noy, apok! Ayan, Bon! Noy! Ay, hindapanan man nga tanday dyan nga ubing. At dala itay dito'y amang mangan, ngam awan mo tan. Pimanaw nga tan. Ay, nakaturog mo't gaya man dito'y ti apukok. Ay, una yan. Ay, narnakan ti apukok. Ay, baybay aklatan amaturo, tapno makainan na. Nanang, umayak man. Nay, Nanang, timak nilagring nga anak ko. Nanang. Ay, dumanon kalatan anak ko. Saan anak karikap day tari daw? Ay, hapag isaw, kasaritak nilagring. Maipapanitimbag ni Noynoy apanagapad ang agasawa. Awan kinapod no day tananang. Anya, kat no isumot timbagan ni Noynoy kanyak. Iso kano asaan nyo anapakan iti pangal daw iti balayaw gaputagap apa kayo. Ay, talaga ang nalabusan ti kinaulbod ni Noynoy nanang.
Kayat mo asawan, nagulbud lang kanyak ti apukok. Wen, nanang. Ngamin saan nga agpayso anagapa kami iti amana. Ti agpayso, itay pa'y asapsapulan mi. Tamalaksid asaan pa'y anangal daw. Naglangan pa'y ije pagadalan da iti sumagmamano nga aldaw. Mister, saanen ang mabilang ti panagulbud kanyak ti anak yo? Kat amkek nga amangan no iti kasjay nga ugali na ti pakadadaelan ti panagadal na. Anya ti kayat yung asawan, Madam Maestra. Jack ilibak anasirib ni Noynoy nga anak yo, mister. Ngam saan anasayaat nga ugali ti agulbod. Kat iti pagadalan mi, saan lang at ti kinalaing ti ipayan mi iti grado. No di kat karaman pa iti karakter, wano ti ugali ti estudyante. Madam, Sayang ti inaldaw apampan nagnana amapan ije pagadalan, no saan ang makapasa, gapo iti naalas nga ugali na. Isu nga igiya kan isuruyo kumaan na imbag ti anak yo. di kagdanag, Madam Maestra. Kasaritak itinalapat ti anak ko. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam, anak ko? Oo, nanang. Kinasaritan ako ni tatang. Asa narumbang nga agulbudak? Saan ka di? Talagamat ngamin asaan arumbang, anak ko? Saan ngamin anasaya at nga ugali ti agulbod? Isungar nga ibagbagak itandag paiso kada kayo, nanang. Sana kung naaglangan iti pagadalan. Agyaman no kasta, Noynoy. Sapay lang kumataag nakam kan, anak ko. Napamatik man ni nanang. Sana kung naaglangan iti pagadalan. May mayat taag digos dito yung karayan. Nung timapan iti pagadalan. Isa ti tuyak lang ang karayan. Talaga ka di? Adi ka mamati adakas, tibong iti panagululbod mo. Ang sisit? Wen, may saak nga ang sisit. Kat sikat ti makagapo. Nuapay nga dak, dito yung lubong yung amortal. Ngamin, sikat ti misyon ko. Anya ti kahit mo asawon asyak ti misyon mo? Masapol ang mapagbaliw ka, Noynoy. Masapol nga idyamon ti agulbod. Anya ti bibiyang mo aya kanyak? No ti kadumngag kanyak. Nagbabawi ka itinakana. Adi lang niya ibagbagamot. Sika nga ang sisit. Panawan nakman dito'y. Pakait ko tagdigos iti karayan. Ikarimpay asan ka nga agulbod. Di nakpakibiyangan ko naklangaro din. Agpukaw kakit din. Di nakisuro. Talaga anatangkan ti ulom. Makamu ka. Basta pinakdaran kan. Iti kanito nga gulbot kabay. At dakarkar na ang mapasabak. Imaya kun amis mo diti balayo. Tapno ibagak anaglangan manen ni Noynoy nga anak yo. Mister, Mrs. Una yan ni Noynoy. Nagmayat ti saritaan mi itay bigat, Madam Maestra. Kuna na asaanan nga agulbod, ta nagsarita da iti nalapat iti amana iti rabi eh. Dahita ti agpaiso, Madam Maestra. Gayam, saan man na nasimrak iti pagadalan? Talaga anaglangan, mister. Tano simrak iti pagadalan, amuna ko ma-half day kami laeng ita. Mrs., Mister, saan kayo asumuko kan ni Noynoy? Masapol ang mailintag ti saan anasaya at nga ugali na. Sayang ti kinasaririt na nga ubing. Agyamanak iti panangisakit yu iti anak mi, Madam Maestra. Saan kayo ngagdanag? Saan kami asumuko iti asawak? Aramiden mi ti amin tapno agbaliw ni Noynoy. Nanang, adakon. Sa dino tinaggapo, manak ko. Ija eskwelaan, nanang. Noynoy, kalaat ni matidog ti agong mo. Ha? Ala, nagpaiso, nanang. Ni, anyat mapaspasamak kanyak. Ay, diya ka mo anak ko. Naggapam nga min aya. Ija lang mo't pagadalan, nanang. Ay, Noynoy anak. Imatidog manen ti agong mo. Nagpaiso, nanang. Anya nga iti mapaspasamak kanyak. Lagring bakat. Apay ngay.
Anyat na pasamak iti anak ta. Ay, tiyakam mo lakay. Tiyakam mo. Sa nga dangan matan ti katidog ti agong na. Un nga rod. Kat naimatangag tinapasamak kan ko lakay. Anya ti kayat mo asawan? Kasangsangpet na laang itay napasamak ti kastakan ko Kayat ko akong prontaran. Gapo iti panaglangan namanen iti pagadalan. Ngamdya akong naaramid. Gapo iti napasamak kan ko Lagring bakat. Ang mga no paglulukwan matan ti engkanto ti anak ta. Apay nga isupay tinapili ti anyaman akita nga engkanto lakay. Parikot talang arodan ti kinaulbod na. Ita, paglulukwan pa iti engkanto. Ay nakaasim at ni Noynoy. Talaga kaasi ti anak ta. Nupudno ti atap ko, Lagring. No saan la nakaturog? Sigurado asangit pa'y la asangit nga gingga ita. Kumusta ka, Noynoy? Ha? Si Kamanan? Wen! Siyak nga rod, Noynoy. Imbagak matankan ka, saan ka di? Sika, ti misyon ko. Isungadak dito'y lubong yo, amortal. Si kakaditi makagapo? Napay ngayon matidog ti agong ko? Sana siyak ti makagapo, iti dayta, Noynoy. Sika matlaang. Ha? Anya ti kayat maasawan? Pinakdaaran kan, saan ka di? Imbagakan ka, asan anasaya ti agulbod. Imbagakan ka, ngay jamon ti agulbod. Nga manyat inaramid mo. Nagulbod kalat tayo ti inam. Nga uray no amudan anaglangan ka, iti pagadalan yo. Ha? Amo ni Nana nga sana kasimrag iti pagadalan? Ammo na! Kinapudno na! Kumprontaran na ka kuma, iti simmangpot ka. Gapo iti panaglangan mo iti pagadalan. Ngam saan na anaramid. Gapo tay matidog ti agong mo, iti nagulbod ka. Kahit mo asawan? No agulbudak? Umatidog ti agong ko? Wan, Noynoy! Talaga kasta ti mapasamak. Diyak kayat ti kastoy? Diyak kayat nga umatidog ti agong ko? Kas iti nakunakon. Sika ti makagapo. No apay ngay matidog ti agong mo. Iswa sika matlang ti makaipamuspusan. Tapno agsubli ti sigot ti agong mo. Kat sanen nga umatidog pay. Kahit mo asawan? Saan akong naagulbod? Tapno saanan nga umatidog ti agong ko? Kas iti nakunakon, Noynoy. Sikamot lang ti makagas iti kasta na pasamakan ka. Kat sapay la kuma. Tamomon no anya ti rumbang nga ramidam. Gaputa da ito yan ti maudi. Apa nagpakitakin ka. Anak, masapol nga ipakita da ka kininana siling amang ngagas. Tapno maamuan tayo no anya tinapasamak iti agong mo. Wen, Noynoy anak ko. Saan nga min anormal ti kastaan na pasamakan ka? Tatang, Nanang, pakawanindak, nagulbudak iti kalman. Saan nagpayso naggapuak iti pagadalan? Noynoy anak. Amo mi ti amin, anak ko. Ngamin, imay dito iti maestram. Pakawanindak iti panagulbod ko, Nanang. Noy, anak. Nagsublin iti sigod ti agong mo. Wen, nagpaiso anak ko. Nagbalinen anormal ti agong mo. Saanen nga ti dog. Naagasan ka, Noynoy. Manipod nga rod idi ubing tunggal agulbod ni Noynoy. O matiddog ti agong na. Kat agsublilaeng iti sigod no aklonen na ti panagulbod na. Manipod nga rod idi ad-addan a pinili ni Noynoy ti kanayon nga agibaga iti pudno. Kat saanod a nagulbod pay, iso asaan maten nga imatidog ti agong na. Bueno bing, ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknak man kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.